Kuv yog ib zaj neej neeg, muaj ib khub niam txiv, nkawd muaj ob tug me nyuam xwb. Ces muaj ib hnub sov sov li, ces nkawd txawm tawm mus puas lev rau ntawm qhov rooj ntawm tus qab ntoo ua si rau ntawd. Ntawm nkawd sab tod muaj ib tug hluas nkauj Amelikas, tus hluas nkauj Amelikas tod, nws tus nus thiab nws niam lawv, nws txiv lawv txawm tuaj txiav nyom tag, tus ntawd mas muaj 19 xyoos lawm na. Ces nws tsis xav nrog lawv nyob, nws los xauj ib lub tsev nws nyob nws. Ces lawv tuaj txiav nyom tas ces tus hluas nkauj Amelikas ntawd txawm tawm tuaj khaws tej nyuag khib nyiab dog dig ntawm tog vaj tog tsev no. Nws tawm tuaj txog rau ntawd nws txawm tuaj pom tus txiv neej Hmoob thiab ob tug me nyuam pw rau ntawd ces nws txawm tuaj. Tus poj niam Amelikas no mas hnav ib lub ris yog lub ris qhas npaim, tab sis mas yog hom ris lawv muab txiav luv luv es muaj ntsis luv li lub underwear tsawv tsawv na. Ces nws tuaj txog ntua rau ntawm nws qhov ntawd ces nws txawm khoov los khaws khaws khib nyiab ces nws txawm tsis tias khoov tig rau tom tej pem tej ho. Nws txawm khoov ces nws txawm tig nws lub pob tw tuaj ncaj rau tom tus txiv neej no ces tus txiv neej tos nws tus poj niam mus rau hauv tsev mus nqa ob peb poom pej xib tuaj lawv haus lawm no ces ua cas tus txiv neej tod txawm pom tus poj niam Amelikas tod, tus hluas nkauj Amelikas tod lub pob tw ces nws pom ces nws txawm pheej xwb tsis nqos qaub ncaug kiag, ntse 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 ib chim ces mam nqos ib tawb qaub ncaug, ntse ib chim ces mam nqos ib tawb qaub ncaug ces niag poj niam tuaj tshwm plaws ntawm qhov rooj, poj niam ntse ntse, Ub, cas nej tej ntsej muag ko es cas nej xuaj luaj na, cas ntsia ntsoov rau pob tw xwb na. Txiv mam li tig loo rov qab lug lug rau niag poj niam ces txawm cia li lawm, cia li qhov no ces tus txiv no txawm nyas nrhw nrhiav Amelikas xwb a. Ces nws txawm cia li rov qab mus tham hluas nkauj lauj, ces nws tsom ntsoov Amelikas tham xwb, nws txawm tsis tham Hmoob lawm. Ces nws txawm tham tham Amelikas, tham tham Amelikas tom qab no tus poj niam tsis txaus siab yuav nws, tus poj niam thiab nkawd siab nrauj tag, tus poj niam thiaj li rov qab mus nrog niam tais lawv nyob lawm. Ces nws thiaj mus yuav tau ib tug poj Amelikas los, tab sis mas Amelikas mas tsis ua tshoob ua kos, tsis ua dab tsi li Hmoob ne. Koj hais tias yuav, kuv hais tias yuav no ces cia nyob ua ke, ces thaum ua ntej mas tias boyfriend ua mus ua tuaj ces cia tias kuv tus husband los yog kuv tus wife no xwb ces tas ntawm xwb ces nws thiaj mus yuav tau tus poj niam Amelikas ntawd los nyob nyob tau ib ntus twb yug tau ib tug me nyuam lawm ces nws tsis xav yuav, nws mus nrauj rov qab thiab, nws rov qab mus yuav dua poj Hmoob. Ces lawv thiaj nug nws tias ua cas koj twb yuav tau tus poj niam Hmoob, twb ho tsis xav yuav, twb ho mus yuav tau tus poj niam Amelikas, cas ho tsis xav yuav thiab, ho yuav rov qab los yuav Hmoob thiab yog ua cas tiag? Nws thiaj qhia tias poj niam Amelikas mas cev nqaij txias txias li, cev nqaij tsis sov na. Cev nqaij txias txias thiab cov nqaij no mas ua li ua luav. Cov nqaij no ua li ua luav mas cov nqaij no mas nws tsis muaj qhov yuav khov kho los yog yuav pav cas li tej Hmoob na. Ho cov nqaij no mas twb cov nqaij muag luav, me nqaij mos mos, me nqaij mos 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 cuag dab tsi ho me muag li muag luav tsawv tsawv ho. Cov nqaij no tsis ua me nqaij sov sov, ua me nqaij txias zias na, hais li no. Ces kuv muab xav xav los lawm ntshe yuav zoo tsis npaum li yus cov Hmoob na, ntshe tsis muaj ceem npaum li yus cov Hmoob ces txiav txim siab yuav rov qab los yuav yus cov Hmoob no ces thiaj muab tus hluas nkauj Amelikas no tso tseg. Tus nkauj Amelikas no twb muaj nws ib tug me nyuam lawm thiab os, tab sis mas nws muab tso tseg. Nws los txog nws tus poj niam twb mus yuav txiv lawm, tus poj niam twb mus yuav dua ib tug txiv thiab lauj. Ces nws thiaj mam li rov qab los tham dua tau ib tug nkauj Hmoob nyob rau Xeev Phaus. Ces nws thiaj mam mus yuav tus nkauj Hmoob Xeev Phaus pem ces nws thiaj mam mus tos pem los, los nrog lawv nyob ze thaj tsam ntawm peb no tsem tsawv thiab. Yog tias yus tsis tsav tsheb mus no yus yeej tsis pom lawv tsev thiab, yeej yuav tsum ua tsav tsheb mus thiaj mam thiaj pom lawv tsev. Lawv yeej nyob deb no thiab, tab sis nyob ib lub zos. Ces nws thiaj mam rov qab mus yuav tau ib tug hluas nkauj Hmoob nyob pem Xeev Phaus, yog nkauj Hmoob Lis, mam li yuav pem tau pem los ua poj niam na. Ces yuav los txog zaum no tus poj niam ntawd twb ib plab me nyuam thiab. Ces zaum no nws tias, yus rov qab mus yuav tau yus cov Hmoob mas yeej zoo tshaj no na. Nqaij Hmoob thiab nqaij Amelikas mas txawv lawm deb lawm. Nqaij Hmoob no ces khov no, khov thiab sov kub, khov kho no. Ho nqaij Amelikas no ces mos mos muag luav tsawv ho ces nqaij txias zog no. Yuav kom txias cas kuv tsis txias, tab sis mas yeej hais tias muab piv rau Hmoob no ces txias zog xwb no. Ces nws muab xav xav no thiaj rov qab mus yuav Hmoob lawm. Ces nws tias ntshe yus rov qab yuav cov Hmoob ntshe thiaj zoo no ces nws thiaj li txiav txim siab los yuav Hmoob thiaj muab tus niam loj uas yog poj Hmoob ntawd tso tseg. Tus niam loj ntawd los twb mus yuav txiv lawm thiab twb coj nws ob tug me nyuam mus lawm. Ho tus hluas nkauj Amelikas uas nws mus nrog tus hluas nkauj Amelikas ntawd nyob ntawd los tus hluas nkauj Amelikas ntawd nws twb muab tso tseg ces twb mus ua loj ua lees rau ub rau no lawm thiab. Amelikas mas Amelikas txawm yuav tsawg zaus txiv los yus yeej tsis paub li, rau qhov lawv tias yog boyfriend xwb no ces yus yeej tsis paub li, tab sis twb yog lawv tus txiv ntag. Ces nws thiaj tso ob tug poj niam no na, ces zaum no kuv thiaj mam paub hais tias Amelikas cev nqaij zoo li cas no mas yog los ntawm tus no hais. Kuv xoom xaim tej zaum yuav yog tiag rau qhov tias tej thaum yus mus ub mus no tej, cov txiv neej Amelikas mas lawv nyiam nyiam tuav tes na. Mas tej thaum yus mus ntsib kiag lawv mas lawv tuav kiag yus txhais tes ua kiag xa npais mas lawv hais lus rau yus mas lawv txhais tes yeej mos mos me txias zias li tiag thiab os, yeej li ntawd tiag thiab na. Ces kuv zaj uas neej neeg no ces kuv muab tham los tso tseg li no lauj.